E Boni Israilor zibá niki raheb buli buzurg accíl, ibá de hé zomanar boro alem, beci bála manúic. Ibá de fañs ottó nomaz honódin jamator sáte no fori no táke. Ibáttun tokbir ula no cúre, tahajjud nomaz, awabin, ecrak, cactor nomaz beggún fore de endilla uggwá manúic. Ibá de Allar woli, ibá de beci bála manúic. Ibá sob somoi Allar ebadot gorí gorí táke. Hár ebadot? Allar ebadot gorí gorí táke. Ei elaka yiánor mazé bóle ekkán foribaror mazé baf ó mori giyé goi, ma yó mori giyé goi. Tinnó de asé bái asé, uggwá boin asé. Tin báiyor uggwá hoilla dara sóñço boin asé. Baf ó mori giyé goi, ma yó mori giyé goi. Bái boin hozon? Sairjon. Zibá sóñço boin accíl, hoilla dara boin accíl, ibá de asé biyarimma boin, ibá ocúk ola boin. Ibáre de asé dawai ocúd gorér, sá sita gorér. Ítara de asé tin báiye boinore lalon palon gorí, kermos gorí gorí faler. Sóñço boinore falon nan daitto dhoóñr báiyaindor uore nái ze. Lalon falon goitté goitté eddin de asé tará tin báiyottún códorir mazé za forer, musaforot za forer, foicá hamaitto zaibolla, códorit zaibolla toiyar óiye. Ítara de asé mone mone sinta gorédde, ehón añárattú uggwá boin asé de ibá biyarimma boin, ocúk ola boin. Ibáre añára hare zoma di zaiyum? Ítara de asé monor manúic tuaite tuaite bála manúic agagura tuadde, honó mikká tuai no far. Boinore amanot rakí de endilla manúic. Ítara de asé tadarak goitté goitté, ó hé zomanar mazé uggwá boro alem accíl de, ki nam? Raheb hoiyóre zibá buzurg accíl. Ibá de asé bála manúic. Ibáre de asé beci bála buzí, amanotdar buzí, buzurg buzí. Ítará tin báiye e Boni Israilor raheb zibá asé ibáre boinna amanot diyé goi, amanot diyé. Zoma hare diyé? E buzurg ibáre diyé. Buzurg ibá de asé Allar woli, ibá de asé Allar ebadot gorér, Allar de asé hamdá sona boyan gorér, sob somoi de asé Allar hañsé foriyad gorí gorí, Allar ebadot gorí gorí táke. Maiyafua de asé rumor mazé fordar sáte asé. Cóitanne bóle zaiyóre Boni Israilor raheb zibá asé ibáre hoódde, ó buzurg sáb, ó Boni Israilor raheb, Allar woli, tui de asé endilla zikir gorí gorí, Allar de asé ebadot gorí gorí zibon de asé fura felabi né? Tui de asé en gorí zikir gorí gorí Allar loi foul ói zabi goi né? Tui de asé duniyar ekka ekka firi sas na, duniyar de asé thita mitha ekka buzi sas na? Tor góror dhake, tor gór, tor dhake bazaiya en cúndor uggwá maiyafua asé de. E maiyafuare ekka gorí dóri uddá ken no saili? Maiyafua honnúa? Zibá tin báiye de asé zoma dila, buzurgore biccác goríyore. Onora añár hotá buzí faron né ze? Edún ka fata diyé, fata hom gorí, ere ottú diyat tákis. E buzurg ibáye de asé cóitanore hoódde, ó cóitan Iblis, tui fattara di no goris, tui de asé añáre dúka no dis, añár de asé ebadotor mazé nuksan no dhalis. Ibá bála manúic, asól ki? Bála. Ibá de asé cóitanore hoódde, ó cóitanna, tui de asé añáre dúka no dis, ibá de asé añáre tin báiye amanot diyé de uggwá hoilla dara boin. Añí zodi hé amanotore héyanot gorí de óile, ek nombor or mazé Allah naraz óibo, dui nombor or mazé ibár báiyain de asé añár loi beci bezar óibo. Añí ki gorí no faijjum? Híbar loi mata añca gorí no faijjum. Cóitane de asé bail der de, cóitane buddí der de. Ó buzurg sáb, tuáñttu de asé dhoora no foribó. Tuáñttu honó sinta goríbar honó hotá nái. Tuñí de asé ibáre ekká dóro né náki norom ekká dóri óile soó na. Engorí gorí de asé cóitane bailli di, e buzurgo ibáre de asé maiyafuar ikká de asé ruju gorái. E buzurgo ibáye bóle, e maiyafua ibár loi zena gorí felaiyé, nauzubillah. Ki gorí felaiyé? Gorá báiye de hone? Cóitane. Ibá de tuáñre zena gorí, uggwá pak daman maiyafuar loi zena gorí felaiyé. Ibáttu ocánti lager, háire añí ki goillám diya? Cóitanor dúkat fori añí ki goillám? Ehón añí de asé báiyaindóre keéngorí muk deháiyum, keéngorí juab diyum? Tuáñre murubbi ibá, buzurgo ibá sinta gorér ar. E cóitan bóle ar dhakóttu zaiyóre hoódde, ó Boni Israilor raheb, Allar woli, tuñí de asé maiyafuar loi zena goijjó de, yían ammare perecan no óiyo, ocánti no óiyo. Añí tuáñre ekkán rasta dehái di. Ibáye de asé báiyaindóre zodi muk zubani ricu dedde óile, tuáñre báiyainde baijja baijja mari felaibó. Tuáñre de asé beizzoti goráibo, tuáñre de asé ziyól haçaibó. Maiyafua ibáye báiyaindóre muk zubani de asé zubane adai gorí no fare fán. E maiyafua ibáre kotol gorí fela. Ki gorí fela? Maiyafuare ki gorí fela? Kotol gorí fela. E Boni Israilor raheb ibáye e cóitanor hotá fúni, eilla maiyafua ibáre kotol gorí felaiyé, nauzubillah. Ki gorí felaiyé? Kotol goijjé, guná hoón goijjé? Nara kaka sual diyó ze. Ek nombor mazé pak daman maiyafua ibáre, ibá Allar woli ibáye zena gorí felaiyé. Dui nombor mazé maiyafua ibáre kotol gorí felaiyé. Hoón goijjé? Duiyán guná goijjé. Ibá ze tuáñre beci sinta gorér, ze tuáñre beci bafonot foijjé ar. Cóitanne bóle buddí dedde, ó buzurgo sáb, tuñí de asé perecan no óiyo, ocánti no óiyo. Ibáre de asé fólana gattala far bútore zaiyóre gat gorí dofon gorí felogói. Báiyainde fusár goríle hoibá de, óde tuáñrar bonottú beci ocúk óil, añí de asé duniyar dhaktor boiddo beggún dhaki dala goijjí. Tuáñrar boin de asé Allar hukum asé de óibo, hayate borái no fare. Tuáñrar boin ki ói giyé goi? Entekal ói giyé goi. En hoiyóre fólana faror bútore gattala de asé maiyafua ibáre dofon gorí felaiyé. Ín beggún hone cíyai diyé de? Cóitane. Bout lamba sofor baade bái tinú aiccé, gramor mazé házir óiye. Aiyóre de asé báiyaindóttun hoçá forer. Buzurgore dhaa foredde, bóinore, bóinor hóbor loibolla, bóin amanot asé né yían saibolla. Zettót mazé báiyainde buzurgor hañsé aiccé ar, e Boni Israilor raheb íbaye bóle juab dedde, "Ó juwan ól, tuáñra de asé more biccác goríyore, more de asé tuáñrar sóñço bóinnare amanot dila." Kiyót dila? Amanot dila. E maiyafua íbare de asé mui beci hédmot gorí, lalon falon goijjílum, saá-sida goijjílum. Lasot tuáñrar bóinottú eén gorí gas zor uiththé dé, endilla gorí beci zor óiye dé. Duniyat de asé agagura dhaktor boiddo beggún dola goijjóm. Honó mikká de asé tuáñrar bóinore gom gorí no farom. Lasot de asé tuáñrar bóin duniyaittú entekal ói giyói. Tuáñrar bóin de asé entekal ói giyói, tuñí de asé basai no farom. E juwan báiyain zin tin bái asé, hítara de asé hotá yián biccác goijjé. Manúic ki de tolla? Bála de tolla. E Boni Israilor raheb zibá Allar woli asé, íba de asé jubba gat diya, fori baindá, tosbih sára tane de, sob somoi Allar ebadot zikir gore de manúic. Íba bála manúic né hóraf manúic? Bála manúic. Ibáye de asé zettót mazé hotágan hoiyér ar, ítara tin báiye hoódde, háir nosibot nái deri, añárar boin de asé, añárar kualor mazé nái deri, Allar hókum accíl de buli hoi. E buzurg ibáye de asé misá hotá no hoibó, ibá de asé bála manúic, Allar woli. Yíanoré biccác gorí, ítara tin bái, ítarar góror mazé giyé goi. Biccác goríyoré ar manúic íbar loi ki no goré? Mukabela no goré. Ítara de asé ratiya aram gorédde thaimot, ratiya bóle hóabot dekédde dhoóñr báiye. Ratiya bóle hoódde, "Ó tuáñra tin bái, tuáñrar boin zibá niki cóñço boin accíl, tuáñrar boinoré de asé fólana buzurgoré, ibáre bála buli biccác gorí amanot dila de boinoré, tuáñrar boinottú honó cúk óiye de no. Tuáñrar boinoré de asé buzurg ibáye zena goijjé, dui nombor mazé tuáñrar boinoré kotol goijjé, ó fólana gattala de asé maiyafua ibáre dofon gorí felaiyé. Tuáñra zodi gattala kuri sódde óile tuáñrar boinoré tottaza faiba, tottaza faiba." Kiyór maiddome zanai diyé de? Hóafor maiddome. Eke baade digore nila maijja báiye dekké, cóñço báiye dekké, tini zone ek dhilla dekké ar ítara de asé tini báiye mocuwara gorédde. Hoódde, "Ó bái, aññí de asé endilla dekílam, añárar boinoré bóle buzurg zibáre biccác gorí amanot dilam. Ibá bóle añárar boinoré zena goijjé, dui nombor mazé kotol gorí, fólana bóle gattala dofon gorí felaiyé." Hoódde, "Bodde aññí yó dekí, uwá hoódde aññí yó dekí." Tóile zai buli hoi tará tini zon hoçé giyé. Ó hóafor mazé ze gattala dahái diyé uwá, e gattala bóle zai saádde, meçi kuri saádde, boin bóle tottaza mara, subhanallah. Boin ki? Tottaza. Kunir mora no fosé, kunir mora no fosé. Zettót mazé boinoré loiyóre, lac loiyóre aidar goi. Hóafor maiddome zettót mazé zanai diyé, e Boni Israilor raheb zibá Allar woli asé, ibáre de asé tánat mazé kól di, tánattún fulic aní, ibáre de asé átot mazé héngkam hora lagai, tánat mazé loi zargói, asami banaiyóre. Ibá ki goijjé dé? Ek nombor mazé uggwá pakdaman maiyafuaré zena goijjé, dui nombor mazé maiyafua ibáre kotol goijjé, howan goijjé, dhoóñr dhoóñr zettót mazé guná diyan goijjé, duiyan hosúri goijjé ar ibáre de asé kuçor mazé tula forer asami banai. Fulic ól de asé beggún házir ói. Ítara zettót mazé híballa ain fas gorédde, híbare ki ziyól maribo náki fáñci dibo? Onora e sáidottú ekká fuain mater de ekká no mati to honai. Ítara de asé zedún tánar fulic ól asé, e Boni Israilor raheb ibáre hoódde, tuñí de asé beci dhoóñr dhoóñr hosúri gorí felaiyó. Tará zettót mazé ain fas gorér, e cóitainna zibá asé uwá, híte bóle tará sukuri boni, uniform foriyóre, ire de asé fulicor dheres fini, tará sukuri boni, e mojlisor mazé bóle siyaror mazé házir ór, siyaror mazé laffaçi boiccé. Cóitan hoóde ibá bout dhilla cokól ói no fare. Ibá de asé tará sukuri boni, ire de asé joj boniyóre kuçor mazé házir óiye. E buzurg ibáre hoódde, ó buzurg sáb, tuñí de asé uggwá pakdaman maiyafuaré zena goijjó, maiyafua ibáre kotol goijjó, tuáñttú de asé fáñcir saza foribo. Aññí de asé tána yíanor dhoóñr, aññí tará sukuri yíanor joj, añár hotá loiyóre tána yían solédde. Hone hoódde? Cóitane. Aññí zodi tuáñre ekkán hotá hoóidde óile, hotágan zodi manile, Tuáñttu dase fáñci za no foribó, basi faribá. Ki? Óre tuñí zodi añár uggwá sójida goró de óile, añí yíanor dhoóñr tarazu gorí, añí yíanor zos, añár hotá loi yián soler de. Tuñí zodi añár uggwá niuri sójida gorí faro, tuñí dase basi faribá, tuáñttu fáñci za no foribó. Foranolla zibá beggúnottú asé né náki nái? Duniyar mazé honikiyá moitto no sa, basito sa. Tinnán jiníce boito no sa bóle. Honikiyá moitto no sa. Hono manúic dase gorif óito no sa, sob somoi tuáñgor óito sa. Hono manúic cóñço óito no sa, dhoóñr óito, bura óito no sa, uccá táito sa. Óine ze? Zettót mazé murubbi buzurg ibáye ei cóitanore dase tarazu gorí buzí, ítara dase zos buzíyore duniyar mazé basi táibolla. Ei buzurg ibáye ei cóitan Iblicore dase sójida gorí felaiyé. Ki gorí felaiyé? Sójida gorónor abas mazé óçakottú tir mari, beimanor abas mazé duniyaittú cóhid gorí felaiyé. Nauzubillahi min zalik. Kiyór abastat? Beimanor abastat mazé duniyaittú giyé goi. Ibá ki cóñço buzurg náki boro buzurg? Ibá dase beci dhoóñr uggwá Allar woli, Boni Israilor raheb buli bála manúic. Ibá dase beci ebadot guzar accíl uggwá manúic. Ibáre dase cóitane dúka dite dite, dite dite, uggwá pakdaman maiyafuar loi zena goráiye, maiyafua ibáre kotol goráiye. Lazottún cóitane dase tarazu gorí boni, ibáre dase sójida gorái, imanottú át duwaiye né no duwa? Át duwaiye né ze? Tóile eto boro uggwá Allar wolire zodi cóitane beiman banai duniyaittú loi giyé de óile, ó Arkanor musolman, Mondu Buzidor Rasidongor musolman, aijja añára hottóran manúic, eto boro uggwá Allar wolire zodi cóitane dúka di faijje de óile, añárare dúka dito hotún? Tóile añárar fisali uggwá cóitan asé né náki nái? Ki goríbolla? Añárare dase bálair hamor mazé, añárare dase ebadotor mazé nuksan diyóre, bálaittún burair torof dase firaibólla. Jonnotot zaibou de manúic ibáre jahannamot deberaibólla cesta gorér né no gorér? Tóile endilla cóitanor dúkat fori zedún niki juan hozorot ól, aijja wazor mojlisor mazé, Kuranor mojlis, hadisor mojlis, Kuran hadisor buyan soler de zagar mazé aái no fari de manúic ibá hát dúkat foijje de, cóitanor dúkattú hári no farer de banda. Allar zate pake cóitanor dúkattú, cóitanor dúkare dase fissá felai di, Kuranor mojlisor mazé házir óibolla beggúnore toufik nosib forma. Incállah fariyum né ze? Tóile añí dase Allah pakor 30 fara Kuranottún duwa Kuranor ayat telawot goijjí. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor wagana hadis corif ólor bútottún duwa hadis corif telawot goijjí. Allah zodi mouka dile hínor matahati kissú hotá hoiyum buli acá gorír. Ónora olfo cómot no zuri, no lori, lorasora no gorí ónora fúni faribá de no nize. Allar zate pake beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Te waz nosiyot hodin, fottí din soler, fottí din waz fúnir añára. Kintu ze honó hotá zodi se barbar, barbar fúnat tákile kolbor mazé yián boi zagói. Aijja moloi sábe hoibó de hotá hín beggún cíki no failleyó, ekkán cíkibolla, ekkán óile de asé yad goríbolla toufik no óibo ze. Zobinor mazé feludde na zodi se beggún no fúçileyó, diyan ekkán óile no fúçe. Beggún fúçibo buli hotá nái. Yó añí yad de mane beggún yad gorí faijjum buli honó hotá nái. Diyan ekkán zodi se cíkiyóre amol gorí faridde óile, Allah Rabbul Alamine yiánore nejator zoriya banai, jahannamottú basai, jonnotor girós banaibo, alhamdulillah. Allah saile fare né ze? قادر قدرت کو داری، هر چه خواهی آ کنی. مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بیجا کنی۔ Ze Allah Rabbul Alamine zindare murda gorí fare, murdare zinda gorí fare de zat, e Allah Rabbul Alamine aziyar wazor mojlisor maze zedún manúic házir óiye, añárar zibonor guná Allah maf gorí faribo né no faribo? Faribo hon? La ilaha illallah. Allah saile fare né ze? Tóile aziya en uggwá Kuranor mojlis, hádisor mojlis. Añára zedún manúic imandar ól así, añárattún hás gorí kemfor maze aiyóre, moutor dhor, moutor báfan de asé añárattú giyé goi. Aziya Arkanottú aiccí de 8 bosór óiyoré, 9 bosór soler. E 9 bosór ói zargói de, zeto deri ór eto de asé añárar kolob doro ói zargói. Age honó uggwá maincé de asé, honó hotá fusár goríle sukor faní rakí no faitto, beñt gorí hañdi zaitoi. Ki norom accíl? Dil norom accíl, kolob norom accíl. Zettót maze añára baró raistror modot ibá, sim kador gaza ibá hái, aste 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 añárar kolob mori zargói, añárar kolob gumra ói zargói. Óine ze ehón dil de asé beci doro ói zargói, fattór boni zargói. Murar maze táke de januar, bag balluk, zedún niki dorinda forinda, siri façiyóre mari dóri há de januar zin asé, ín hoçé táke? Faárot. Te ítara de asé manúic ólor hóti goitté no báfe de, faár zendilla doro, tarár de asé dil endilla fattór ói zagói de. Endilla januar táke de zagar maze, januar gún de asé oinno mikká zai, januaror zagar maze bosobas gora forer né ze. Etolla januaror sifot tán añárar bútore goli giyói de. Aziya 9 bosór ói zargói de, añárattún decót zaibar ekkán honó fikir nai. Arkanor zobin hañder, Arkanor zobin Rohingyalla buli guzorer, ailgase hañder. Óine ze duniyar maze zedún manúic Allah Rabbul Alamine zedún pitibir maze mohluk banaiyé, beggúnolla de asé ekkán ekkán están banaiyé, banaiyé né ze? Allah Rabbul Alamine duniyar maze zedún jinis banaiyé, ín beggúnolla ekkán ekkán están banaiyé né no bana? Goru banaiyé, goru hone banaiyé? Allah banaiyé. Goru táibolla ekkán insanore demak di, gorur ura banaiyé né no bana? E sóol banaiyé, sóol táibolla arail asé. Goru táibolla ura asé, sóol táibolla arail asé, kura táibolla úittal asé. Foitor táibolla baha asé, mas táibolla faní asé. Allah raikké né ze beggúnolla ekkán ekkán están. Mas hone banaiyé? Allah banaiyé. Mas ín solibálla faní hone banaiyé? Allah banaiyé. آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی نے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ Ó Allar taarif, ze Allah Rabbul Alamine mas banaiyé de banaiyé, mas banai baade mas ín hañsuribálla, solibálla, mas solibálla faníre banaiyé, banaiyé né ze? Tóile mas solibálla, mas basi táibolla faní lage, goru táibolla ura lage, insan táibolla ekkán dec lagibo né no lagibo? Rohingyalla ekkán dec accíl né no accíl? Rohingyar dec honnán? Arkan. Arkanor zominor musolman, Mondu, Busidong, Rasidongor musolman, añára ho tounor musolman? Tin tounor musolman. Añárattú ekkán bafdadar dinna están Arkan naki hára dec asé né naki nai? Asé né ze? Ehón añára yiánot así né náki kemfot así? Ehón añárar deccánor mazé beiman ól Mog bagi óle engorí nizzaton gorédde. Engorí de asé añárar bafdadar dinna woton, añárar maa baf dada dadi fori táikke de koborostánor mazé gáñthi baindé de. Asé né náki nái? Mosjid madrasar mazé de asé Mog bagi beiman óle engorí Allar naformani gorédde, zuta loi mehrabor mazé fecab gorédde. Añárattú gairot asé né? Ó Arkanor musolman, Islamor jamaat ól, añára Rohingyar gairot hoçé giyé goi, gairot hoçé giyé goi? Gairot táa foittó né? Añárar dec, añárar Arkan, añárar woton, aijja de asé añára Mog bagire lagai di, aijja añára zedún Arkanor bahadur ól, juwan ól así, aijja añára kemfor mazé engorí Allar naformani, Rosulor naformani, añára juwan party óle sokka kelai kelai, añára de asé carrom board kelai kelai, Free Fire kelai kelai, añára de asé 1xBet or mazé thiañ mari mari Arkanor hotá fura felai de juwan ól. Añárattú Arkanor fikir gora foittó né náki no foittó? Zedún niki Rohingya mujahid ól, Rohingyar mujahid óle átiyar dóri Arkanor mazé Mog bagi loi zuddó gorédde mujahidin báiyaindóre modot gora foittó né? Foittó né ze? Aijja tará de asé bou fuain tiyag gorí, gór bari sári, bura bura baf ma felai, gura gura fuaindóre siyór banai, Arkanor zominor mazé Mog bagi loi lorai goríbolla giyé de mujahid ólore. Tará de asé gasór fata hái, tará de asé hoçé gúm, hoçé hána, engorí musafiri gorí gorí Arkanor fikir gorédde juwan ól. Aijja añára kemfor mazé SIM card or dóri racon hái hái, racon hái hái, engorí zodi Allar naformanit fori giyé goi de óile, ó Arkanor musolman, Mondu Buzunor Rasidongor musolmanor juwan ól, añára dec lot faiyum né? Faiyum né ze? Hozrote sahaba keram óle Allar nobi Mokkattú Modina hijrot goijjíl de thaimot, Mokkattú de asé hijrot gorí hoçé giyé goi? Modina giyé goi. Modina kiba kúci ói giyé náki kafer ólor nizzaton sói no fari Allar hókume giyé? Allar hókume. Zettót mazé Allar nobiye manúic ólore dawot der, kiyór dawot? Imanor dawot, Islamor dawot. Mokkar mazé zindigi dhoóñr dhoóñr biyadob ól, Mokkar de asé neta keta ól, zindigi dhoóñr dhoóñr kafer ól asé. Inore de asé Allar nobi dawot dedde, ó Mokkar zominor neta ól, tuáñra de asé la ilaha illallah, la ilaha illallah ore foro, ki óiba? Tuflihun, kamiyab óiba. En hoiyóre zettót mazé Allar nobiye imanor dawot, Islamor dawot, kolimar dawot der, ar Mokkar lidar ól nobir ki ducmon ói giyói náki dustó ói giyói? Allar nobir ki boni giyói? Ducmon boni giyói. Zettót mazé ducmon boni giyé goi, ibáre de asé duniyaittú hótom goríbolla, híbare duniyaittú nissó nabud goríbolla Darun Noduwar mazé miting ól gorér né no gorér? Goijjé né ze? Darun Noduwar mazé miting gorí, ítara de asé fas gorédde, faisalar rezalt nelaiyé de. Ekzone hoódde Abdullar fua Muhammode añárar dórmo de asé bodoli feler. Añárar bafdadar dinor dórmo ki gorí feler bóle? Bodoli feler. Ar hodún hoódde ibáre de asé añára kotol gorí feli. Ar hodún hoódde ibáre añára decóttu nelai di. Ekzone de asé ekkán ekkán mocora gorédde, híbare ki rakíbolla náki duniyaittú hótom goríbolla? Ki goríbolla ze? Duniyaittú hótom goríbolla. Zettót mazé kafer óle program mocora gorí felaiyé. Allah Rabbul Alamin ibá de asé asmanottún híjrot or ayat nazil gorér. Duniyar mazé de asé zedún manúic ól mone mone hoóde hotá, galottú zahár gorér hotá, Allah Rabbul Alamine zane né no zane? إن الله عليم بذات الصدور. Har sinar bútore ki guzoredde, ahoiya hotá Allah wahdahu la sharika lahu zane né no zane? Allah Rabbul Alamin hoódde, ó nobi sáb, tuáñr ducmon beci bari giyé goi. Tuñí de asé Mokkare sári hoçé zogói? Modina zogói. Modina zettót mazé zaibolla Allar hókum óiyer ar Allar nobi de asé Mokkare sári Modina zargói, Modina zargói. Modina zargói de hásá, Allar nobir ciyara mubarek hoikká, Mokkar ikká, kiyá? Allar nobittú Mokkalla feth furedde, nagi háñça decólla feth furedde. Allar nobir foidaic, Allar nobir nagi háñça dec honnán? Mokka. Mokkar zominor muhábbot de asé, dilottú niyalai no fele de tolla. Mokkalla de asé, engorí feth furedde, Allar nobi fissá firi firi, fissá firi firi sai sai hañder. Hare sai sai? Mokkar zobin sai sai hañder ar. Tóu de asé Allar hókum hísabe hámaka zaga gorér. Zaite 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 hoddúr zai baade ekkán gunsi mikká, gola sira mikká ekká zagattún Allar gór Baitullare deikké, subhanallah. Allar gór hare deikké? Baitullare deikké. Allar gór Baitullare dekí Allar nobi beci guzorer. Allar nobi de asé Mokkare hétab gorí hoódde, ó Allar gór Baitullah, mor nagi háñça dec Mokka. Mor koume zodi more zulum no goitto, mor koume zodi maribálla, haçibálla no duraito, mui toi de asé nagi háñça dec Mokkare felai honodin Modina no zaitum, Modina no zaitum. More haçibálla, maribálla hone duraiye de? Mokkar zominor kafer óle, ítara zodi maribálla, haçibálla no duraito, toi de asé nagi háñça woton Mokkare felai honodin hoçé no zaitum, Modina no zaitum. Ó Arkanor musolman, añárar zodi 2017 mazé beiman zalem sorkar militeri Mok bagi óle, añárare zodi guli mari mari gór bari furai no dito, guli mari mari no duraito, añára e zagar mazé aitam né? Aitam né ze? Añárar zodi gór bari furai no dito, maa boinaindore zodi zulum no goitto, gura gura masum ólor moinor mazé furai no dito, añára Arkan felai eçé aitam né? Aitam né ze? Añárar gura gura masum ólore cóhid gorí felaiye de, gura gura dudar sadu ólore oinor mazé mela diye de, báiyor muntu boinore zena goijje de, fuaindor muntu bafore de asé zoborai diye de, asé né naki nai? Eilla zodi no goitto, añárar fuaindore zodi budi dong diyal hanam mazé ziyal no maitto, añárare zodi onniyai zulum nizzaton no gorito, añára Arkan felai eçé aitam né? Aitam né ze? Añárattú kiyólla foijje de? Beiman ólor zulum sóijjo gorí no fari, bordac gorí no fari. Iman basaibálla, jan basaibálla, Islamor janda bulbala rakibálla hoçé zaga foijje? Bangladecor mazé Arkanore hijrot gorí Bangladecot aigiyói gorí musolman. Añárattú Arkanor hotá monot asé né? Añára de asé barkúñça loi, añára de asé aizar giyói de thaimot, añárar zaga zobin, añárar goru sóol, sói sompotti beggún felai aiccí né no aiyí? Bilar mazé goru soitto giyé de, sóol soitto giyé de ín, añárar ikká zai zai hainde né no hañde? Goru de asé bilar mazé tái giyé goi. Bazu maincóttu de asé, urar mazé goru de asé tái giyé goi. Zettót mazé bilottú goru, bilor goru bilot tái giyé goi, añárar Rohingya zettót mazé barkúñça loi aigiyé goi. Añárar goru sóol ikká zai zai hainde né no hañde? Hazinna moórottú mazé gorur mazé goli. Ziín niki gorur falak, gorur dase goru baze de kúñça zuwa, fala zuwa. Inor mazé dase duc mari mari, "Ó Malik, more aziya ker hone dibo, faní hone hábaibo?" buli hoi. Goruye dase duc mari mari, aman bui januar ókkole hainde ne no hade. Endilla dase muhabbotor Arkan felai, añára dase badar dina bira felai, zaga zobin felaiyóre, añára aigiyói goi de kiyór harone? Mog bagir zulum, militerir zulum, beimanor zulum, sói no fari. Añára de zagar mazé aiccí de iman basaibálla. Ki basaibálla? Iman basaibálla. Iman basaibálla aiccí buli hoi. Añára kempor mazé zedún maiyafua morot ókkol así, añára ki ehón iman basair fán lager naki iman besir fán lager? Kiyóttu lager? Iman besi fán lager. Añára maincé fusár goille, hone midiyaye fusár goille, añára hoi de añára iman basaito aiccí de, hale añára iman besito aiccí de. Arkanor zominor mazé hono uggwá maiyafuain somorit goillil ne? Accíl né ze? Aijja ekalla cót cót házar házar maiyafuain sóorir mazé lami giyé goi. Cómir dase naformani goredde. Bam fuzi ainde dase ma babar naformani goredde. Ere ekka ekka ne beci? Fuain fuain dase hás gori ma babar beyadobi gorer ne no gorer? Añí hé doronor uggwá ayat córif telawot goijjí. Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé boyan formar, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Rabbul Alamine formadde, añí Allah faisala gorir de, añí Allah hukum gorir de. Duniyar mazé zedún añí hudare bicác gorí foijjé de kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima foijjé de manúic ól. Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra dase honikiyar ebadot no goriba, tuáñra dase gasor, bañcor, sanor bilor ebadot no goriba. Illa házar házar manúic ól, oinno oinno gairullar ebadot goredde manúic asé né naki nai? Botgas fuzedde manúic ól, illa gorusso fuzedde, murti fuzedde, maiyafuaindor corom zaga fuzedde manúic asé né naki nai? Etolla Allah formadde, ó bonda, tui dase oinno oinno gairullar, oinno oinno mohlukator ebadot no goribi. Illa iyyahu, hás gorí añí hudar ebadot goribi. Har ebadot? Añí Allar ebadot. Dui nombor mazé formadde, ek nombor mazé añí hudar ebadot goribi de goribi. Dui nombor mazé, وبالوالدين إحسانا. Ma babar ehsani goriba. Dui nombor mazé ki hoódde? Ma babar ehsani. Ma babar ehsani goriba. Allah formadde ek nombor mazé añí hudar ebadot goriba. Dui nombor mazé ma babar ehsani goriba. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Tuáñrar zodi honikiyar ma baf bura ói giyé goi, otóba dunúzon asé, otóba ekzon asé, ekzon mori giyé goi. Illa zodi honó uggwá bura halotor mazé maaré lot faiyó, baforé lot faiyó, otóba dunúzonoré lot faiyó, ma baf zodi komzur ói giyé de óile, ó jowan bái, tui dase tor baf maaré فلا تقل لهما أف. Tor bafmare dase uf cobdo ma bafottú no neele fán, no zaizzarabi. Ma bafottú uf cobdo no neele fán. Óte ma bafor uf no hobi, ma bafor zubanottú uf no neele fán bebohár goribi. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ma bafor dase no zaizzaraiba, ma bafor zubanottú uf cobdo no neele fán bebohár goriba. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ma bafor loi norom norom hotá hoiba, ma bafor loi dase bála bortau goriba. Allah Rabbul Alamine ek nombor mazé Allar ebadot goitté hoiyé, dui nombor mazé ma bafor ehsani goitté hoiyé. Hoiyé né no hoiyé? Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hádis mazé boyan formar. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: Allar nobittú uggwá sahabi aiyóre fusár gorédde, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, ó Allar Rosul, duniyar mazé zedún ebadot asé, beggún to Allar ebadot. Zedún bála ham asé, beggún Allar ebadot. Ere bútore zodi honó uggwá tuáñr ummotor maiyafua morottu aiyé, Allar ebadot gorédde óile, Allah dase hon amollan loi Allah beci kúci óde, Allar nozdik beci bála lage de, hon amollan mahabub, añárar ekká dahái do na. Allattú gom lage de endilla amol honnán, añárar ekká ki goró na, dahái do na. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame juab dedde, ó mor sahaba keram ól, duniyar mazé zedún bála ham asé, beggún Allar ebadot. Namaz fora asé, ruza dóra asé, hoj gora asé, zakat gora asé, sodka hóirat gora asé, beggún har ebadot? Allar ebadot. Ere bútore bondaye goríle Allattú gom lage. Ere bútore beggúnottún aró barik ebadot óilde, قال: الصلاة لوقتها. Fañs wokto namaz zodi jamator sáte adai gorédde óile, Allar nozdik bóle beggúnottún aró posondida mahabub amol. Honnán? Fañs wokto namaz jamator sáte foron. Dui nombor mazé formadde, ثم أي أحب إلى الله. Yar bade ki? Allar nobi juab dedde, ó mor sahaba keram ól, ek nombor mazé Allar ebadot goron, fañs wokto namaz jamator sáte foron. Jamator sáte fañs wokto namaz zodi wokto mozin adai gorédde óile Allah beci kúci ó. Dui nombor mazé formadde, قال: بر الوالدين. Dui nomborot ki ze? Ma bafor bálai goron, ma bafor ehsani goron, بر الوالدين. Allah Kuranor mazé yó formaiye, ek nombor mazé Allar ebadot goronor bade, dui nombor mazé har ehsani, ma bafor ehsani. Allar nobi hadis corif mazé formadde, ek nombor mazé fañs wokto namaz foron, dui nombor mazé بر الوالدين, ma bafor sáte bála taalluk rakon. Yar bade fusár gorédde sahabiye, ثم أي أحب إلى الله. Ó Allar Rosul, Ek nombor mazé fañs ottó nomás foré de yián buzilam. Dui nombor mazé ma bafor sáte bála bortau de yián buzilam. Yar baade hon amollán Allah goríle Allah kúci ó de, Allattú gom lage de, añáráre ekká dahái do na. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame juab de de, ó mor sahabe keram, Allattú de asé gom lage de, قال الجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé jihad goron, Allah diye de jan loi, Allah diye de mal loi, Mog bagi beiman loi lorai goríbolla, ó gura gura masum ólore cóhid goijjé de, gura gura dudor zadu ólore onot furai diye de, añárar ma boin ólore zulum goijjé de, añárar de asé decóttun elai diye de, endilla nagi hára dec Arkan de asé Mog bagi hári loiye de, endilla Mog bagi beiman loi jihad goron, الجهاد في سبيل الله. Allar rastat ki goron? Jihad goron. Ek gulus thánda faní do sai. Allar rastat ki goron ze? Jihad goron. Ehón añára zedún niki juan ól así, ehón añára ek nombor mazé de asé fañs ottó nomás foraiyó bad di félaiyi. Fañs ottó nomás forí né ze? Juan óle fañs ottó nomás forí né? Dui nombor mazé ma bafor ehsani, ma bafor de asé ziyán niki bála bortau gora foitto, ma bafor de asé bála bortau ziyán, yián sári di félaiyi. Tin nombor mazé jihad óile yiánottún beci dure giyói. Arkanor zominor mazé beiman óle en gorí zulum gorédde. Añárattú de asé jihador toiyari ówa foitto né no foitto? Añárar juan hozorot ólore zodi jihadolla tockil gorí de óile taráttu muckil ói zagói. Allar nobi zettót mazé Mokkattú Modina giyé goi, Mokkattú de asé Modina zaiyóre, híba Mokkar, Modinar mazé ki duandara bebsa goijjíl, náki Mokkar fikir loiyóre sáhaba keram ólore átiyaror thennin di, imanor thennin di. Íba de asé 48 hijrir mazé Mokkar zominore mariyóre fota goijjé né no goré? Nizor woton de asé nagi hára dec, nizor de asé nagi hára woton Mokkar zominor mazé Allah Rabbul Alamine aní diyé né no de? Allar nobire de asé wada goríyóre Allah Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allar nobi zettót mazé Mokkattú Modina zaibar cómot mazé Mokkar uzu sai sai hañder ar Allah Rabbul Alamine asmanot ayat nazil gorér. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Ó nobi Muhammod, añí Allah ó zator kosom gorí hoidde, ze zat niki añí tuñí Muhammodore foida goijjí de zat, Allah Rabbul Alamine sóon gorí hoódde, tuñí de asé Mokkar zobin sári Modina zor gorí entún, añí Allah Rabbul Alamine tuáñre ódode tuáñr woton nagi hára dec Mokkar mazé foóñsai diyum, alhamdulillah. Allah nobi alaihissalamor buzdi Mokkar zominor mazé foóñsai dibo hoiyóre Allah ki goijjé? Wada goijjé. Ódode Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominottú Modinar mazé hijrot gorí, Allah de asé zendilla wada, endilla Allar wada, Allah de asé wada fura gorí, íba de asé sáhaba keram ólore imanor thennin di, átiyaror thennin di, ódode nizor woton, nizor de asé nagi hára Arkanor zominor giros, nagi hára dec Mokka, Mokkar zominor giros boinne né no bone? Añára yó de asé, zedún niki Arkanor juan ól, zetola Rohingya musolman así, añára zodi sáhaba keram ólor dóil, añára de asé imanor thennin di fañs wokto nomaz fori, añára Arkanor fikir gán zodi dilor mazé rakítam, zeilla sáhaba keram ólore Arkan Mokkar zominor mazé aní di fare, Allah Robbul Alamine mui ar tuáñre Arkanor zominor mazé foóñsai di faribó né no faribó? Faribó hon? La ilaha illallah. Allah sailé fare né? Allar nobire Mokkar zominor mazé aní diyé né? Diyé né ze? Tóile añára de asé Arkanor fikir gán dilor mazé no rakí, jihador jozba zodi dilor mazé no rakí, añára aijja kempor mazé, ar decor mazé, foriyar decor mazé de asé añára engorí kettalit fori giyói, ayacit fori giyói. Hozrote sáhaba keram, Allar nobir sáhaba ól, hondilla accíl soya. Allar nobir zomanar mazé uggwá Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu uggwá sáhabi accíl. Ki nam ze? Ibá nise rakó. Saad Aslami, ibá hala sáhabi, beci hala sáhaba. Ibá ranga né hala? Ekka ekka hala né beci hala? Beci hala. Ibá de asé beci hala sáhabi. Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu. Ibá de asé Islam dormo kobul goijjé de matro 8 mac óiye de. 40 bosóror zere Islam dormo kobul goijjé. Hó mac óiye de? 8 mac. Ibá de asé Islam dormo kobul goijjé de matro 8 mac óiye de. Ibá duniyar mazé zedún maiyafuain asé beggúnore hidmat der de. Honó maiyafuain ibáre neka no gorér, kobul no gorér. Ibá ki de tolla? Hala de tolla. Ibá de asé ek din Allar nobir dorbaror mazé aiyóre sual gorér de, "Ó Robbul Alamin, añáre Allah Robbul Alamine jonnot no dibo falla, añí jonnot no zaiyum falla, añí hoçé no zaiyum falla, jonnot no zaiyum falla?" Allar nobi juab der de, "Ó sáhaba, ó Saad Aslami rodiyallahu taala anhu, tui kiyólla jonnot no zabi de?" Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu formar de, "Ya Rosulallah, añáre Allah jonnot no dibo fán fán lager, kiyólla hoi faro né?" Uggwá de asé adana dorojar jonnotire houwa houwa bou dibo. Houwa houwa jonnotor hóur dibo. 72 gua, óitto duwa duwa bou dibo, duwa. Uggwá adana dorojar jonnotire Allah Robbul Alamine 72 gua hóur dibo, duwa. Hóur hín ki ekka ekka cúndor óibo ba náki beci cúndor óibo? Jonnotor hóur ekka ekka cúndor né beci cúndor? Jonnotor hóur óile hoitte zura hóur dile bútottu bóle nolar fañs dahá zaibo. Subhanallah. Ho zura hóur diba diyo? Hoitte zura. Tóile ekka ekka cúndor óibo né beci cúndor óibo? Jonnotor hóur óile zodi nuna doijjar mazé ekka gorí sép felaile, nuna doijja bóle mutur ói zaiboi. Subhanallah. Ze jonnotor hóur óile ekka gorí átor baiyó lowa zodi duniyar mazé bóle nelai dile bil bóle córme luwai zaiboi. Subhanallah. Tóile jonnotor hóur ól ekka ekka cúndor óibo né beci cúndor óibo? وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. Ze jonnotor hóur ól zune de asé pecab no goré, pexena no goré, Zun dada hais no, nefas no, sob somoi pobitro táke de maiyafuain, endilla jonnotor hur ól, uggwá uggwá adana dorojar third kelasor jonnotire houwa houwa dibo. 72 gán dibo duwa. Uggwá adana doroja jonnotire zodi 72 gán hur de dóile, endilla pobitro maiyafuain, añí de Islam dormo kobul goijjí de ho mac óiye? 8 mac óiye. Duniyar maze zune pecab gore, pehena gore, iba de hais o nefas o, añárar maa boinain hais o ne, nefas o ne, pecab pehena gore ne, gattú gondo uçe ne gusól no goille, zun niki añárar maiyafuain zati, zune pecab pehena gore, hais o nefas o, endilla hono uggwá duniyar maiyafuain de ya Rosulallah, añáre biya no gorer. Hone hoódde? Hozorote Saad Aslomi, ziba hala sahabi accíl, iba Allar nobire bisar dedde, "Ya Rosulallah, añí hoçé no zaiyum falla, jonnotot no zaiyum falla, jonnotot zaite óile adana dorojar jonnotire 72 gán bou dibo duwa. Azi añáre duniyar maze uggwá maiyafuain dudda biya no gorer. Zune dada hais o, nefas o, pecab pehena gore de maiyafuain, eilla maiyafuain de añáre neka no gorer, añí ki de tolla? Hala de tolla. Tóile añáre ahérator maiyafuain de keéngori biya goribo? Yíanolla añí hoçé no zaiyum hoóidde, jonnotot no zaiyum hoóidde." Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Saad Aslamire hoódde, "Ó Saad, tui beci perecan óiye niki, ocanti no óis." En hoiyóre sáhaba keram ól beggúnore mataiyé, mataiyóre dase beggúnottú karguzari lodde, hár maze cúndor maiyafua asé. Ítara dase hoódde, Hozorote Amr ibne Wahab rodiyallahu taala anhu uggwá sáhabi accíl. Ki nam de ze? Amr ibne Wahab. Amr ibne Wahabor uggwá cúndor maiyafua asé. Allar nobi cíçi fathadde, "Ana Muhammad ibne Abdullah." Añí Abdullar fua Muhammad hoóidde. Cíçir maze lekédde, añí dase ze sáhabi uwá feçair, ibáre dase tuáñr maiyafua uwá aiyédde sáhabire ekkán neka doya. Allar nobi ki lekí de feçaiye? Cíçi lekí de feçaiye. Cíçi gán loi hoódde, "Folana barir maze zo." Saad Aslami rodiyallahu taala anhu cíçi gán átot loi hoçé giyé? Ze barir maze cúndor maiyafua asé, ibáre zaiyóre dase Hozorote Amr ibne Wahab rodiyallahu taala anhure cíçi gán diyér ar ibá cíçi fori sar, cíçir uzu sa, ibár uzu yó sa. Cíçir uzu sa, ibár uzu sa. Ikki ikki nam muk hala gorí félaiye. Ibá ki de tolla? Hala de tolla. Endilla hala, blackboard del hala, tel dilla hala. Ibá dase cíçir uzu sa, ibár uzu sa. Ibá dase cúndor maiyafua. Mone mone bábedde, añár uggwá endilla cúndor maiyafua, Allah. Allar nobi endilla uggwá hala manúic fathaiye de ne. En uikká yó sa, uikká yó sa. Zehón uggwá maiyafuaindóre baf maye uggwá cúndor cúndor zamai dito saá né no saá? Saá né ze? Zettót mazé Hozorote Amr ibne Wahabe Hozorote Saad Aslami rodiyallahu taala anhure hala dekí zamai no haçe. Ki no haçe? Zamai no haçe. Óde tuñí zogói né, añí dase mocora gorí óre eçe aiccúm, Allar nobire hoiyúm. Ki no haçe de? Zamai no haçe de. Hétukkúnor mazé Hozorote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu duñri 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 nobir dorbaror mazé házir ór. Ya Rosulallah, añí onore hoiyí de no né, añí hoçé no zaiyum? Hoçé no zaiyum? Jonnotot no zaiyum fán lager. Allah añáre jonnot no dibo fán lager. Azi añí Islam dormo kobul goijjí de, 8 mac ói giyói de. Ar honó uggwá duniyar maiyafuainde neka no gorér. Óne dase zeçé faṭaiyó, híba yó añáre dase kissú no hoó, añáre duñrai diyé. Ibá Allar nobiye íbattú fusár gorédde thaimot, Amr ibne Wahabor maiyafua zibá asé, ibá cúndor né náki hala? Cúndor. Ibá dase bafore hoódde, "Ó abbajan, aiccé de manúic ibá hala óileyo, federa óileyo, niroc óileyo, de feçai de ibá hon?" Allar nobi. Aiccé de manúic ibá hala óileyo, Allar nobi beci cúndor no né? Allar nobir torika beci bála no né? Añáttun duniyar hala ranga kiyólla lager? Añáttu Allah, Allar Rosule kúci gora foredde. Ó abbajan, aiccé de ibá zodi hala óileyo, añí maiyaye neka goríbolla toiyar así. Subhanallah. Hone hoódde? Maiyafuaye biya goríbolla ki asé bóle? Toiyar asé. Añárar maiyafuain zedún asé, iín uggúa honó uggúa maiyafuare zodi uggúa namaz dua foré de bála mikká zamai, baf maye zodi sai zodi dile, ibáye dase uggúa gunda canda uggúa rol nombor or mazé thík thák gorí raikké de. Asé né náki nái? 90531 mari óre uggúa rol nombor mari hotá hoó de zamai asé de. Sul dase eçá gottún sañsi óre bura gorí kuijja háiye fán gorí, lamattú dase sañsi feli ottú raikké de uggúa gunda canda asé de. Hítalla hotá hoó, uggúa fañs ottó namaz foré de silla háitte de uggúa fuare zodi zer fua dito saile, maiyafuainde ki hoó sai ze? Bou saindore hoó de, ó de añálla góllot diyan no loito hoó. Aññí dase zoldi wada goijjí, ítare zodi no faile aññí dase ek moto samilat buço tuçim hoó. Baf maye sai suti gom dito sar ar ziyóttu háçer né. Kintu Hozrot Amr ibne Wahabor maiya zibá asé, ei Hozrot Amr ibne Wahab rodiyallahu taala anhu ye ki federa dito sar náki cúndor dito sar de? Cúndor dito sar de. Maiyare ekka cúndor zamai dibolla Hozrot Saad Aslami hala de tolla bafi sai buli hoi hare duñrai diye. Hozrot Saad Aslamire duñrai diye. E maiyafuaye dase góror bútottún abas dedde, "Ó abbajan, ibá aiccé de manúic ibá hala óileyo, federa óileyo, Allar nobi beci cúndor no né? Aññí dase maiyaye biya goríbolla toiyar así, alhamdulillah." Biya goríbolla ki óiye? Toiyar ói giyói. Tóile bafe zettót mazé maiyafuar kúckhobori faiyér ar habor sále duñri duñri hoçé giyé? Allar nobir hañsé giyé, "Ya Rosulallah, óne bóle añár hañsé uggúa zamai faṭaila, sahabi faṭaila. Aññí gólle ekka mocora goittó de ibá aigiyói de." Allar nobi hoódde, "Ó Amr ibne Wahab, aññí dase Saad Aslamire de feçaiyí de, tuáñr maiyafua neka dibolla. Tuñí neka kiyá no do?" Hozrot Amr ibne Wahab hoódde, "Ya Rosulallah, aññí no diyum no hoi. Aññí mocora goijjum hoiyí de. Ehón dase aññí dase óne hoiyó de óile, añár maiyaye dase neka goríbolla toiyar asé, subhanallah, aññí dibolla aiccí de." Tóile Saad Aslami ekka ekka ki óiye? Kúci óiye. Zettót mazé bafe zerfa dibolla toiyar óiye, ó Saad Aslami zibá asó, híbare Allar nobi formadde, "Ó Saad, tottú dase maiyafua biya goríbolla mohór asé né?" Biya goitté ki lage? Mohór óna lage. Mohór sára neka gorí no fare. Yá zobanar mazé de no lage, uitaré udun itar di itar uikká faldai diyóre, maiyafuar cúna gún itar mohór banaiyóre neka gorí di bóle. Etolla na karangal somazor mazé fosad, miya bibir dormiyanor mazé hoijja fosad no furar. Tóile Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhure formadde, "Ó Saad, tottú mohór asé né?" "Ya Rosulallah, añáttu kissú nái." Tóile tor sáhaba keram, bondú bandób asé, za kissú ki lowa, ki tuwa, tiañ foicá udár gorí, kissú goóna fati loibolla ki laibo? Tiañ laibo. Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhuye sáhaba keram ólor hañsé zai, Hozrote Abdur Rahman, ó Hozrote Ali, Hozrote Usman Goni rodiyallahu taala anhu, zedún sáhaba keram ól asé, ítarattú de asé kissú kissú thiañ loi, 600 dirham thiañ loi. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, mohóronar thiañ kissú zoma óiye." Allar nobi formadde, "Ó Saad, tui de asé hín loiyóre marketot zai, kissú de asé maiyafualla hoór suwor kin goi, kissú tui kinibi, ar kissú guána fati loibi." Ki goríbolla? Maiyafua neká goríbolla. Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhure marketot de feçar, edin ratiya maiyafua biya goríbolla, biyar kissú bazar sazar goríbolla hoçé fathaiye? Hoçé fathaiye ze? Bazarot, marketot fathaiye. Zettót mazé marketor mazé maiyafuar mohórona kinibolla, guána fati kinibolla, ibá de asé recomor hoór kinibolla, zettót mazé bazar marketor mazé duanot giyé. Óra goittó de asé zuddór elan aigiyé goi. Tuáñra de asé zuddólla toiyar ó. Beiman ókkole de asé ikká hamla gorér. Beiman ókkole de asé Islamor mukabela goríbolla toiyar ói giyói. Tuáñra zuddólla toiyar ó buli hoi zuddór elan gorér ar. Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu biya goríbolla hoór kinto giyé de, biyar hoór no kini. Maiyafuar de asé guána fati no kini. Lorai mazé de asé beci añçe de uggúa tezor sáte gúra kini. Uggúa barik sai ki kinne? Gúra kinne. Ekkán de asé sokto mikká toluwar kini, uggúa luwar bazu kini, luwar zera kini, gúra kini, toluwar kini, ibá de asé maiyafuare biya goríbolla guána fati no kine, ibá de asé recomor hoór no kine, ibá de asé zuddór zaduwa, illa barik sai gúra kini, luwar zera kini, Allar rastar mazé bair ói giyói, zuddót giyé goi. Giyé kiyólla? Biya goríbolla. Hédin ratiya ki goríto de? Neká goríto de. Ibáre de asé duniyar maiyafuainde insa goijjíl de. 8 mac baade uggúa Allar nobi fathaiyoré uggúa maiyafua de asé biya cádi goríbolla toiyar óiyer ar. Óra goittó zuddór elan aigiyór ar. Ibá de asé ín beggún sári di maiyafuare neká no gorí hoçé giyé goi? Zuddót giyé goi. Zuddór mazé zaiyóre en kafer loi mukabela gorér de. Kafer loi de asé tir kaman marer de, mukabela gorér de. Mukabela goitté goitté cót cót beiman jahannamor rosi di. Ibá de asé lasot uggúa beimanor tir hái duniyaittú cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniyaittú ki ói giyé goi? Cóhid ói giyé goi. Neká goijjé né? Neká gorí faijjé né? Zettót mazé duniyaittú cóhid ói giyé goi. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ekka gorí bóle siyarar mazé ocánti aigiyói, kissú ibá de asé hañde fán gorér. Ar moto hotát gorí de asé Rosulor siyara mubarokottún acáni aiyér, kúci zahér ór. Ar moto de asé fissá firi firi aiyér, ar moto muúmmi keda fán gorér. Ek hálotor mazé hoór dhilla gorér. Ze? Ki ze? Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zettót mazé muúmmi kiyá aiyé fán fán gorér, fissá zar fán fán gorér. Kene nobir siyarar mazé acáni dahá zar, kene hañdani dahá zar. Sáhaba keram ókkole fusár gorér de, "Ya Rosulallah, one de asé hotát gorí onor siyarar mazé faní kiyá dahá zar? Hotát gorí onor siyarar mazé faní kiyá dahá zar?" Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam juab der de, "Ó mor sáhaba keram ókkol, Mor sókor mazé de asé faní de asé de kiyólla hoi faro né? Mottú de asé Saad olla feth furer de. Halla? Saad Aslami rodiyallahu taala anhulla feth furer de. Ibá de asé bout bosór baade Islam dórmo kobul gorí. Aicce faicce óiye de Islam dórmo kobul goijjé de, honó uggwá maiyafuain de biya no goré. Ki hoiyóre? Hala hoiyóre insa gorí. Honó uggwá duniyar maiyafuain de neka no goré, biya no goré. Mui nobiye de asé Hozrote Amr ibne Wahabor maiyafuare hidmat fathai. Lazottú de asé ibá neka goríbolla toiyar ói. Ibá de asé aijja aijja neka goittó de. Aijja de asé biya goittó de. Recómor hoor kinibálla, guána fati kinibálla marketor mazé ai. Aijja ratiya biya goittó de, biya no gorí. Allar rastar mazé zuddó gorí cóhid ói giyé goi, duniyar tita miça buzí no fare, neka no goré. Eilla lazottú biya goittó de, hédin ratiya maiyafua neka no gorí. Kene zuddór mazé cóhid ói giyói, yián de asé monor duri, Saad olla feth furer de hañdor de, subhanallah. Saad olla ki lage de bóle, feth furer de. Ya Rosulallah, hotát gorí onor céharar mazé kella acani dahá zar, onor céhara kella fon ói zagói. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame juwab der de, ó mor sahaba keram ól, mottú de asé kiyólla hotát gorí acani aiyé de hoi faro né? Ar Saad Aslami rodiyallahu taala anhu, ibá hala sahaba. Ibáre de asé duniyar maiyafuain de insa goijjé, honó maiyafuain de neka no goré. Óine ze hala buli hoiyóre honó maiyafuain de neka no goré. Duniyar honó maiyafuain de neka no goré de uggwá insa goijjé re maincóre. Aijja Allar rastar mazé zuddó gorí, kafer loi mukabela gorí. Allar rastar mazé zeddór mazé cóhid ói giyé goi, zuddór mazé zeddór mazé foran diyé ar, ibár mortoba Allah Robbul Alamine en bara baraiyé, en bara baraiyé. Ki baraiyé de? Ibár mortoba baraiyé, ibár tobka de asé eddur hásil goré de, ibár tobkare en bara baraiyé de. Ibáre de asé jonnotot dibo duwa, ibáre de asé jonnotor hur ól, ibáre de asé baraile de aiyé de, hín dekíyore mui nobi kúci acom de, subhanallah. Kúci ki gorér de? Acer de. Ibá duniyar mazé de asé insa goijjíl uggwá sahabi. Aijja zuddór mazé de asé jihad gorí, Allar rastar mazé cóhid ónor zoriya jonnotor hur ól baraile de aiyé de, yiánor zoriya Allar nobi acer de. Tóile ibár tobka ekka ekka baijjé né beci baijjé? Yar baade formadde, ya Rosulallah, one de asé hotát gorí céhara fira felo, fit kiyólla de felo. Kene muúmikká zo, kene fissá firi zo goi kiyólla? Allar nobi juwab der de, ó mor sahaba keram ól, jonnotor hur óle cér fori fori hare baraile de aiyér? Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhure baraile de aiyér duwa, welcome zanai zanai, ibáre de asé baraile de, ibáre de asé mehmandari goríbolla, jonnotor hur óle baraile de aiyér de, hítarar thengor thur dahá zar de, boiyare hóor urar de. Hár hóor? Jonnotor hóor ól. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. Jonnotor hóor ól. Hozrote Saad Aslamir baraile de aiyér duwa. Ítara de asé aiyér de, thengor hóor urer de, thengor thur dahá zar de tolla. Mi Allar nobi de asé, aicce nobi maiyafuain sónnan háram de tolla. Ítara de asé mui nobiye maiyafuainor thengor thur dehám de tolla. Jonnotor hóor óle baraile de aiyér de ikká sók no zaibolla fit di felom de, subhanallah. Fit ki gorí felom de? Fit fira felom de. Tóile endilla uggwá hala manúic, Duniyar mazé honó maiyafuainde neká no goré endilla uggwá manúic. Ibáre de asé duniyar tamam maiyafuainde hínsa goijjé de manúic. Ibá de asé Allar rastar mazé zuddó gorí, kafer loi mukabela gorí, híbar mortoba ekka ekka baijjé né beci baijjé? Hédin ratiya neká goittó de, maiyafua biya no gorí. Hédin ratiya ki goittó de? Neká goittó de. Eilla de asé acekor maiyafua biya no gorí zuddót giyé goi no za. Zuddór mazé de asé sina kúli di beiman loi mukabela gorí cóhid óiye né? Aijja añárar Ruáingar juwan ól, Arkanor manúic ól, aijja añárar zodi Arkan nan añárar banaibálla, zuddór mazé toiyar óibolla elan goríle, tolkin dile, waz goríle, aijja añárar juwan ól hoóde añárar fuain félai keén gorí zaiyum, añár bibi cúndor, añí keén gorí zaiyum, añí bafma félai keén gorí zaiyum, añí de asé bebca félai keén gorí zaiyum, añí sóori félai keén gorí zaiyum. En hoiyóre zodi cúndor bibir muhábbote añára zodi kempor mazé hái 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 hái, racon hái hái zodi añára 9 bosór ói zargói de, aró zodi se 20 bosór óileyo añára dec lot faiyum né? Hozrote Saad Aslami rodiyallahu taala anhu, ibá de asé maiyafua neká no gorí, duniyar tita miça buzí no fari, Allar rastat cóhid ói giyói. Ó Arkanor bahádur ól, Arkanor juwan ól, Arkanor zominor mazé beiman óle zulum goijjé de, zulumor bodola gán loibolla. Maa boin ólor de asé en gorí zena goijjé de, gura gura masum ólore cóhid goijjé de. Inor bodola loibolla, ilai kalimatullah, Islamor zanda, imanor zanda uraibálla, nizor Arkan nan añárar banaibálla, añárar juwan ólore jihador jozba dilor mazé rakibálla beggúnore toufik dan goró. Fariyum né ze? Allar zate pake zedún juwan ól así, ek nombor mazé fañs wokto nomaz foribálla, dui nombor mazé ki goríbálla? Maa bafor ehsani goríbálla. Ek nombor mazé Allar ebadot, dui nombor mazé maa bafor ehsani. Ehón añárar juwan ól zin así, hás gorí maa bafor beci naformani gorír. Maa baf hoóde ibá, fuain endilla, endilla boro, endilla dón de. Baf ma sára fuain de fusár goríle buzá zaibo, baf ma hondilla jinis de yián. Sók kaille buzá za. Aijja maa bafore en gorí nakodori gorír de, biya cádi goijjé de juwan ól. Maa bafor hotá manile hondilla laf de. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam ek din ne bóle soforot zar. Hoçé zar de ze? Hozrote Musa nobi alaihissalatu wassalam ek din soforor mazé zar. Zaite, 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 zaite bout dure zai baade Hozrote Musa nobittún óran aiyé goi, añitte mone no hoór, alcá aiyé goi. Allar dorbaror mazé sual gorér de, "Ó Robbul Alamin, añí de asé bout dur añçilam, ar de asé añçibálla añáttún mone no hoór. Tui de asé bilgaibottú uggúa hono suwarir, hono de asé gañra, hono uggúa gada de gúrar bebosta gorí de sóna. Hono uggúa suwarir bebosta gossó na?" Allah Robbul Alamin bóle juab der de, "Ó Musa nobi, tui de asé folana faáror gúnjir mazé za, eçé uggúa añár bonda dekíbi, juwan fua dekíbi, ibá de asé namazor halotot dekíbi, ibáre zodi hotagán buzáile, tuáñr somoiccagán zodi buzót dóile, tuáñre de asé hono uggúa gúra gadar bebosta gorí dibo ya. Hono suwarir ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo." En hoiyóre Hozrote Musa nobi alaihissalatu wassalam zaiyóre de asé gúnjir bútore zai saár de, uggúa bóle juwan fua nomazor ebadotor mazé asé, subhanallah. Kiyór halotot? Namazor halotot. Ibá de asé salam firaiyóre, "Ó juwan bái, Allah añáráre fathaiye de, Allah añáre tuáñr hañsé fathaiye de. Añáttu de asé ar ekká dure zaito mone no hoór. Tuñí bóle añáráre uggúa honó gúra gadar bebosta gorí dita. Añáráre uggúa kiyór bebosta gorí dita? Suwarir bebosta gorí dita. E juwan fua ibá bóle, "Ór mikká sai, ekká gorí át tuli dua gorí." Ó mehula ekká dahá zar, ki dahá zar? Mehula dahá zar. E mehula ganore bóle hukum gore de, "Ó mehula, tui de asé Allar hukume yammare soli ai. Ibá de asé Allar nobi Hozrote Musa alaihissalatu wassalam. Ibá de asé ziyammare zaito sar, yammare foóñsai de goiya." Hare hukum goijje de? Mehulare. E mehula bóle juwan fuar hotá fúni fús gorí soli ai, helikoptar banai. Hozrote Musa nobi bóle mehular mazé boi, ziyammare zagore ammare fús gorí soli ore barai diye, subhanallah. Hozrote Musa nobi beci taajjub ói giyói. Mehula ekkere soli aiyé de óile taajjub no óibo ze? Hozrote Musa nobi taajjub ói ore hoór de, "Ó Robbul Alamin, añí de asé hotá buzí no farir, ibá uggúa tor bonda, añí óilam de tor nobi. Ibá juwan fua ibá ki amol goijje de? Ibá de asé mehulare hukum gorí, mehulare de asé añárálla gari gúrar bebosta gorer, helikoptar banar de. Ibá de asé ki amol goijje de? Mui de buzí no farir, more ekká buzai de sóna." Juwan fua ibá ki amol goijje de? Allah Robbul Alamine juwab der de, "Ó Musa nobi, ibá juwan fua ibá de asé mehulare hukum gorí, tuáñr de asé gúra gadar bebosta gorer de, suwarir bebosta goijje de. Yián de asé tuñí nobittú beci dhoóñr lage né ki? Yián honó dhoóñr hotá no. Yián de asé honó dhoóñr mamela no. E juwan fua ibá zodi aijjar tarikor mazé añí Allaré en hoitó ya, ó Allah, aijja de asé asmannanore zobin banai de, zobinore asman banai de. Endilla zodi hoitó bóli, fua ibár hotá fúni, añí Allah Robbul Alaminottún asmanore zobin, zobinore asman banai diya foitto ya." Musa alaihissalam aró taajjub, "Ó Allah, juwan fua ibá ki amol goijje de? Ibár de asé hotá fúni asmanore zobin, zobinore asman banai diya forer de. Íte ki amol goijje de?" Allah bóle juwab der de, "Ó Musa nobi, e juwan fua ibá honó amol goijje de no, honó bor dhoóñr amol goijje de no. Ibá ki goijje de? Ibáttu uggúa bura ma accíl. Ma bar de asé hédmot gorí, ma bar de asé saá-sita daba icút gorí, ma bar de asé lalon falon gorí ore háyate rakí, ibá de asé fuaye de asé ibáre gaijje de tolla. Mar de asé saá-sita gorí, fuar átor mazé ma ba duniyaittú entekal ói giyói. Fua maye de asé añár hañsé sual gorer de, "Ó Robbul Alamin, mor fuaye de asé more beci saá-sita goijje, lalon falon goijje, daba icút goijje. Mor fuaye de asé more de asé honó ekkán hoctó lage fán honó ham no gore. Mor zubanottú uf cobdo no nele fán bebohár no gore. Mor fuaye more saá-sita gorí, háyate fali, mote gaijje de tolla. Mui de asé duniyaittú zomor goi, mor fua duniyair mazé tái zargoi. Ó Allah, mor fuaye more ehsáni goijje dua, mor fuaye mor ma, mui mar hédmot goijje de tolla. E fua ibáye zodi tui Allar dorbaror mazé honó ekkán sual goríle, mor fuar sual lanore Allah, tui Robbul Alamin, mor duagun kobul gorí, mor fuar sual lanore ekkán rod no gorí, kobul gorí za." En hoiyóre maye ki gorí giyé de? Dua gorí giyé de tolla. E fua ibár mar dua kobul goríyore, ó Musa nobi, e juwan fua ibár hotáre mottó rakí, asmanore zobin, zobinore asman banai diya foredde. Tóile maa hoór ibá ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Maa bafor hotá, maar hotá manile laf né gunari? Tóile huzur, maa, cúde maar hotá manile laf de fánlla, bafor hotá manile gunari fánlla. Tóile bafor hotá manile keén sóiya? Hozorote Lukman Hakim alaihissalatu wassalam hoiyóre uggwá nobi accíl. Onora nam fúinno de no nize? Hozorote Lukman Hakim alaihissalatu wassalam ibá nizor fuare nosiyot gorédde, "Ó futuinna, tui de asé musaferot zabi de, ó códorot zabi de, héçe de asé códorot zabar age age bistara busgati bañdiyóre añár loi ekká dola óis. Zaibar age añí baf loi ekká dola óis." Zettót mazé busgati redi gorí baf loi dola ór, zendilla fuain zuain silla zaile goi, bafe nosiyot gorá, "Ó futuinna, tui de asé silla zodde de, ami sabar hotá mani, sáti ólle hoijja no dis, tiya no táile hóbor dis," hoó né no hoó? Yá Hozorote Lukman Hakim alaihissalatu wassalame nizor fuare nosiyot gorédde, "Ó futuinna, tui de asé folana musaferor mazé zabi de, ére zaibar age añár loi ekká dola óis." Fua de asé busgati redi gorí baf loi dola ór. Bafe hoódde, "Ó futuinna, mui tore de asé tinnán nosiyot gorí, mor nosiyottún ekká mani zas." Hoówan? Tinnán. Ek nombor mazé, tui de asé zabi de, zaite zaite hoddúr zaiba de ekká thánda fanir sóra lot fabi. Kiyór sóra? Thánda fanir sóra lot fabi. Sóra yíanor mazé futuinna faní háiyore, yían mazé uggwá gattala gas asé, beci sába ola uggwá gas asé. Ó futuinna, faní háiyore de asé gattala boito mone hoile gattala no zirais, no zirais. Gattala ki no goris? No zirais. Bafe nosiyot gorédde. Dui nombor mazé formadde, "Ó futuinna, tui de asé folana zagar mazé zabi de, hé elaka ziyánor mazé códorot zabi, musaferot zabi, e zaga yíanor mazé uggwá barik maiyafua asé, cúndor maiyafua." Ki maiyafua? Hé zaga yíanor basá maiyafua. E maiyafua ibá tore biya dito saibo. Ó futuinna, maiyafua uwá biya no goris. Hoó no ze? Kintu héçe fuañti fuañti ekkán hotá hoódde, honó uggwá zodi bafor boicca maincé hotá hoódde óile hotágan mani zas. Bafor boicca maincé hotá hoilé hotágan ki goris? Mani zas. Tin nombor mazé formadde, "Ó futuinna, folana zagar mazé uggwá omuk namor manúic asé, íbattú añí tiañ fair. Ar foutigún magito zas, foutigún magito zaile tore de asé beci mehmandari goribo, izzot somman goribo. Ar fua de hoi fariyore tore ki goribo? Mehmandari goriyore tar mazé ratiya tore de asé rakito saibo. Ó futuinna, tar mazé ratiya rakito saile tiañ dile doggói, no dile no doggói, tare góror mazé rait no háçais, rait no háçais. Córo córo diyas." Hoón hotá hoiyé? Tinnán. Ek nombor mazé faní háiyore gattala no zirais. Dui nombor mazé, dui nombor ki ze? Ze maiyafua, cúndor maiyafua, basá maiyafua uggwá zuwa. E maiyafua ibá biya no goris. Tin nomborot, ze añí uggwá maincóttu tiañ faidde manúic asé, e manúic íbaye zodi tore rakito saile, hítarar góror mazé ki no háçais? Rait no háçais. Hoón hoiyé? Tinnán. Bafe tinnán nosiyot goráiyore fua de asé musaferor mazé zargói. Zaite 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 hoddúr zai baade thánda fanir sóra lot faiyé. Thánda fanir sóra lot fai fua de asé faní háiyore, Yar mazé uggwá thánda sábala gas asé. Gattala asé boito mone hoór, gattala ziraito mone hoór. Fuattú har hotá monot foijjé, bafor hotá monot foijjé. Mor bafe noni gas ibár mazé no boito hoiyé dé buli hoi. Fua de asé áñça cúru goijjé, goromor mazé zargói. Har hotá manedde? Bafor hotá. Ere gasor guijjar mazé uggwá bura manúic, bet firedde uggwá bura manúic, bagor boicca manúic asé. Ibáye hoódde, "Ó futuinna, endilla sali bili thíkar mazé roidor gorom beci bari giyé goi, hoçé zor goi boicé na. Ekká gorí gattala zira sána, en goromor mazé hoçé zabi goi?" Fuaye bóle juab dedde, "Ó sasa, mor bafe more nosiyot goijjé dé, sara yíanottú faní háiyore hoçé no ziraito. Gattala no ziraibálla more hone mana goijjé? Mor bafe mana goijjé dé, mui gattala zirai no farim." E murubbi báiye hoódde bóle, "Toré hono enten hoiyé niya? Hono bafor boicca maincé hono hotá hoódde óile hotágan mainte hoiyé né?" Éilla hoiyé né ze? Éilla ekkán no hoó? Zettót mazé hono murubbi maincé hotá hoilé hotágan mani zas, tóile mui hoómodde gorom beci óiye boi. Tóile fuattú ki gorá forer? Mana forer, boicá forer. Bafe no boito hoiyé hísafe zagói fan gorá forer. Abbonto bafor boicca maincé hotá hoilé hotágan mainte hoiyé dé, ki gorá forer? Boicá forer. Zettót mazé bafor boicca maincé hotá hoilé hotágan mainte hísafe fua boiccer ar. Fua de asé zettót mazé gattala ziraiyér ar, fuattú zettót mazé ír ír boiyar barar. Gasor sába loi boiyar loi fua gúmot fori giyé goi. Gattala ki ói giyói? Gúm zai félaiye. Ek gasottú uggwá alom tara háp, gasottú uggwá dhoóñr háp lami, fuare de asé théngot tulódi berai berai, berai berai hollattú guittá maredde thaimot. Adikká har sok giyé, bura uore sok giyé ar, ibáttu ekkán bet firedde dou accíl dua. Dou yián loi de asé kum mari háfor hollagan diyan gorí félaiye. Háfor holla sira gorí félaiye. Fua tam faiyé, fua hoódde, "Ó sasa, eddúr lamba háf uggwá holla uggwá kiyólla eçé fal der? Óde futuinna, tor bafe toré gattala no ziraito hoiyé dé kiyólla hoi faron né? E gattala zedún manúic ziraibo, ítarattú gúme dóri zagói, gasottú de asé háp lami, e manúic ibáre hóti goré dé tolla, tor bafe toré gattala no ziraito hoiyé dé, háfe hoóri mari félaibo dé tolla." Tóile bafe no boito hoiyé dé gomolla né hórafolla? Gomolla. Tui bafor boicca maincé hotá hoilé hotágan mainte hoiyé dé. Hísafe zettót mazé añár hotá mainnos, añáttu de asé, toré de asé, soólibar ekkán daitto asé dé. Toré soó goríbar ki asé? Zimma asé dé tolla. E háfi báiye toré hoitó sára, ar añí de asé háfi báre kum mari holla diyan gorí félai dé. Fuaye hoódde, "Ó sasa, ó mare, one to more aijja dhoóñr musibotottú ki goijjó? Basaiyó." Murubbi hoódde, "Añí zodi toré musibotottú basaiyí dé óile, muúmikká aró musibot óito fare, tor fúañti more loi zabi né?" Fuaye hoódde, "Sasa, onore hámaka loi zaim. Tóile mui zodi tor fúañti zomodde óile, háfor holla uwá bóri lo." Hoçé? Bekon mazé bóri lo. Dacta bacot bokor ayot. Raké de jinis hazot aiyé. Te háfor holla uwá hoçé lo? Bekon mazé bóri lo. Bekon mazé de asé háfor holla uwá bóri loi. Itará sasa bái fut hoçé zargói? Soforot zargói. Zaite zaite ó ze zagar mazé uggwá maiyafua asé, ói uwá. Cúndor maiyafua uggwá asé no hoó? E maiyafua ibá de asé ze zagar mazé asé uwá, elaka yíanor mazé foóñiccé goi. Manúic ókkole Hozorote Lokman Hakim alaihissalatu wassalamor fua aiccé buli hoói, beci mehemandári gorér, beci izzot somman gorí barailor. Elakar yiánor manúic ókkole e maiyafua ibá Hozrot Lukman Hekimor fuare biya dito sar. Maiyafua ki ibá? Beci cúndor maiyafua. Zettót mazé neká dito sar, maiyafua ibá biya dito sar, ar Hozrot Lukman Hekim alaihissalatu wassalamor fuaye hoódde, ó elakar manúic ókkol, mor bafe more mana goijjé dé, e cúndor maiyafua ibá neká no goitté mui biya gorí no farim, mottó har hotá mana foribó, bafor hotá mana foribó. E murubbi uaye hoódde bóle, ó futuinna, tottú dase ocánti ówa no foribó, perecan ówa no foribó, biya gor gossá faribi. Tóile bafor boicá maincé hotá hoilé ki goitté hoiyé? Maintó hísafe ki gorá forer? Maiyafua ibá biya gorá forer. Maiyafua ibá biya goríbolla, maiyafua ibáre neká gorí. E murubbi bái hoódde, ó futuinna, tui dase maiyafua neká goríba dé, maiyafua loi milmilap goríbar age añár loi ekká dola óis. Maiyafua loi milmilap goríbar age hár loi dola óito hoór? Murubbi loi, murubbi loi dola óiyer ar. Onora aññí goijjé maiyafuare bóle, hoódde uggúa oinor ailla furai dito goi, oinor ailla uggúa furai di. Bekot mazé uggúa háfor holla asé de uá. Bekot ki asé? Háfor holla oinor ailla mazé di. Maiyafuare hoódde, ó morotfua. Hozrot Lukman Hekimor fuare hoódde, ó morotfua, tui de aijja tor bibir corom zagagan e oinor ailla ibá loi 5 minit anik sek dito goi. Hó minit anik? 5 minit anik sek diyóre añár loi dola óis, amottú añár dhaka anis. Óde óde de aijja háfor holla oinor ailla mazé di, oinor ailla maiyafuar corom zaga 5 minit anik sek di. Har hañsé ainné? Murubbir hañsé ainné, murubbir hañsé ainné ar oinor ailla mazé bóle, maiyafuar corom zagattún nouwa bóle háfor bissú neeli, oinor ailla mazé foijjé, subhanallah. Houwa, nouwa, yar age bóle maiyafua ibáttún nouwa zamai óiye. Houwa, nouwa zamai óiye. Ratiya de asé biya gore binna mora neele. Ratiya biya gore binna mora neele. Eke eke houwa zamai óiye? Nouwa zamai. Ítara de asé ratiya biya gori milmilap gori baiccót, maiyafuar corom zagattún bissú neeli, morotfuar corom zaga zai kuitta mari, hare mari fele? Morotfua mari fele. Yar age eke eke ibáttún houwa zamai óiye? Nouwa zamai óiye, ibá loi de houwa? 10uwa. Ibáre biya goille, ratiya biya goille, binna mora nela fore de hotágan hone zane? Ó Hozrot Lukman Hakim alaihissalatu wassalam, bafe zane de tolla, maiyafua ibáre biya goille mori zagói de tolla, bafe ki goitté hoiyé de, ki no goitté hoiyé de? Cúndor maiyafua biya dito saile, ó futuinna, biya no goris. Bafe gomolla hoiyé né hórafolla hoiyé? Tóile zettót mazé murubbir hotá maintó hoiyé, ibár hotá mainné ar fua basi faijjé né no fare? 3 nombor mazé, folana omuk zagar mazé añí tiañ faidde uggúa manúic asé. Manúic ibáttún añár foitigún magito zas. Tar góror mazé rait no háçais. Hone hoiyé de? Bafe hoiyé de. Ítara zettót mazé folana namor manúic zibá de ibár héçe foitir lagi erar. E manúic ibáye de asé beci mehmandari gorér. Hoóde de Hozrot Lukman Hakimor fua aiccé buli hoi, izzot somman gorér, hána fani gorér, beci mehmandari gorér. Hoóde futuinna thík asé, tor bafor tiañ de felaiyum, tore de asé duwa hána fani di, duwa mehmandari gora foribo buli hoi, aziya ratiya tak, tore hailla binna tiañ diyum. Ratiya ki goitté hoór? Táito hoór. E Hozrot Lukman Hakim alaihissalatu wassalamor fuaye hoódde, ó sasa, Mor bafe more mana goijjé dé, tuáñr góror mazé rait no haçaito mui táki no farim. Mottú har hotá mana foribó? Bafor hotá mana foribó. E murubbi báiye hoódde bóle, ó futuinna, murubbi honnúa? Fúañti asé de íba. Re tottú dóra no foribó, táki faribi, ocánti ówa no foribó, ták. Yá bafor baiccá maincé hotá hoilé mana foredde. Táikki. Ratiya de asé tarare hána faní di, íba de asé mehemandári cúndor gorí gorí. E manúic íbaye bóle manúic ókkolottú thiañ foicá udár loi hóros gola gola gorí. Íbaye manúic ókkolottú ki lo? Thiañ foicá udár gorí, tarík uggúa di. Íba de asé manúic íba hédin zodi thiañ laiye dóile, íba doriyar mazé de asé, doriyar hañsar mazé ekkán sair tala bilding banai raikké. Ho tala? Sair tala bilding banai raikké. Mehemanore de asé hána faní hábai, lamar talar zaga di. Háliya thiañ diyum buli hoi wada di. Etar mazé zuar faní háiyore, bacá loi zai loi ki diya no fore? Thiañ diya no fore de etolla. Hozrote Lokman Hakime hotá iín zane de etolla. Ó futuinna, tará góror mazé thiañ dile doggói, no dile no doggói, tará góror mazé rait no haçais, rait no haçais. Fuaye, bafe fuare gomolla hoiye né hórafolla hoiye? Ítarar góror mazé mehemanore hoçé zaga de? Doriyar sorot. Eçé añára Ruáingar bútore endilla moton manúic asé né náki nái? Thiañ foicá udár gorí aiyér de cúkkurbare diyum buli hoi, hédin duar dara bañdíyore beraito zagói. Asé né náki nái? Duainnattún thiañ baikká baikká gola gola goríyore duain yíanor muúntu nuaçe. Aiyér de cúkkurbare diyum buli hoi, bout cúkkurbar zagói de, ítattú honó hotá nái. Héilla hoddún dhamic mikká manúic asé né náki nái? Yá yó manúic íba en dhamic manúic de, endilla de asé manúic ókkolottún thiañ foicá udár gorí, thiañ foicá hóros bíros gorí, gola gola gorí, ítarar ratiya hána faní mehemandári gorí, hoçé zaga de? Ratiya de asé lamar talar zaga di, zuar faní háiyore bacá loi zai loi ki diya no forer? Thiañ diya no forer. Etolla bafe mana goijjé de, tarár mazé rait no haçais. E murubbi báiye hoódde, fúañti asé de báiye hoódde, futuinna ták, ocubida no óibo, táki faribi. Íbar hotá mana no forer. Yar age maniyore hoónor mazé laf óiye. Tóile yiáno ki gorá forer? Mana forer. Ítarare de asé cúndor gorí hána faní di, mehemandári gorí. Ó sair tala bilding baindé de, lamar tala zaga diyé. Hítarar góror fuain hodún óuror talar mazé zaga diyé. Hoçé diyé? Óuror talat diyé. Ratiya de mazé raitor 2ta 3ta baze, zuar faní kú kú abas diri faní aiyér ar. Zuar faní aiyér ar. E bura uggúa murubbi asé de, murubbi de asé zuar faní dekí. Futuinnare de asé dhuañ sai dóri, ó futuinna ki saili? Zuar faní aiyér de, bacá loi zaibo buli hoi. Fuaire de asé dhuañ dóri, óuror talat tuli, taró fuain dunore sesaiyore lamar talat lamai di. Har gun? Ítar gun. Ítar gun óuror talar mazé asé de, tarare sesaiyore lamar talat di. Ítare de asé dhuañ dóri, óuror talat tuille goi. Hone? Bura óiye. Zettót mazé óuror talat tuli felaiyé, zuar faní aiyóre bacái loi giyói de har gun? Ítar fuain loi giyói, uitará ki asé? Ziyata asé. E manúic íbar niyonor mazé accíl de, tará baci zailoi ki diya no foribó? Thiañ diya no foribó. Wada ekkán diyé de, háilla thiañ diyum. Hoiyé né ze? Yá itará óuror talar mazé ziyata asé né náki nái? Zettót mazé ziyata asé, wada mozin ki diya forer? Thiañ diya forer. Taró gun hálak ói giyói. Zettót mazé wada mozin thiañ diya forer, thiañ gun bafor foti gun di. Íba de asé cúndor maiyafua óiye biya gorí. Nizor decór mazé aizar goi. Códorittún hoçé aiyér? Nizor decór mazé aái zargói. Bafor foti usul óiye, ze maiyafua uwá cúndor maiyafua uwá, bafe biya no goitté hoiyé, maiyafua yó biya gorí faijjé. Zettót mazé cúndor bou fai, bafor thiañ foicá usul gorí, thiañ foicá hamai, nizor decór mazé aái zaibolla, yá aicá gone forezze. E murubbi báiye hoódde, óde futuinna, aññí de asé tor fúañti asíloti, aññí toré bálai goijjí né hóti goijjí? Ki goijjí fán lage ze? Hozorote Lokman Hakim alaihissalatu wassalamor fuaye formadde, ó sasa, one de asé more beci bálai goijjó, more de asé dhoóñr dhoóñr tinnán musibotottú basaiyó. Houwán? Gattala ziraile de asé háfuri mari felaito de entú basaiyó. Dui nombor mazé ze maiyafua uwá biya goille binna mora nela foré de entú basaiyó. Tin nombor mazé ratiya de asé lamar thalar zaga di zuar faní bacai loi zaito de entú basaiyó. Houwánottú? Dhoóñr dhoóñr tinnán musibotottú basaiyó. One more beci hésani goijjó. Tóile murubbi hoódde, ó futuinna, aññí zodi hésani goijjí de óile, sóiyi toré zodi bálai goijjí de óile, tui zedún niki thiañ foicá hamaiyós, bebca goijjós, bou biya goijjós, entú añáre kessú bák dibi né? Entú añáre kessú dibi né? Fuaye dibo né, dim hoibo né no dim hoibo? Dibo, hámaka ehésanir bodola ehésanir gorá no foribo? Dibo. Ó sasa, diyum. Sasaye hoódde tóile borat gor. Buraye de asé borat goródde, ek dhákottú bou diyé, ar ek dhákottú mallum diyé. Ó futuinna ki loibi? Ek dhákottú cúndor maiyafua uwá, ar ek dhákottú ki gún? Mal, thiañ foicá beggún diyé. Ó futuinna ki loibi? Yá ki loibo fán lager fuaye? Ki loibo fán lager ze? Bou no loibo ze? Bou hoile motor bura manúic uddá hou hoiyóre uzu ói zage de na. Zodi se bou no loito, Arkanor zobinor mazé 2016-17 mazé kafer ókkole de asé guli mari mari gór bari